Tervist, kallid saatekülalised. Ülim. Äike eksitus. Ei lullu. Enne veel, kui tuleb siia. Oota, mina meil fokus tõrata. Enne veel. Mina olen. Anti, sina ei filmi praegu. Enne veel, kui tuleb meie tänane saatekülale. Enne olematu, fantastiline. Mina ütlen talle sina. Päkapik Taavi. Tore, et sa ei tulla. Istu siia, võta minu tool. Nii. Taavi. Fookus läks paika. Väga hea. Taavi. Sa käid lastele midagi sussi sisse viimas. Anti, mina küsin praegu. Räägi sellest lähemalt. Fantastiline vastus. Anti. Ja kui sa viid neile, siis kas sul on ka mingi mootorsõiduk või asi või kuidas sa neid asju kõiki tassi tõuvad? Laste vajadused on niivõrd erinevad. Aga ma nii suur asja ka ei pane. Väikse asja. Mis meil siin veel? Meil on veel eetri aega. Päris tore, et ma vaatan nüüd kaamerast, et ei olegi vaja rääkida, intervjuu läheb ise ennedest. Sure. Aitäh, Taavi, aitäh, et tulid. Hea intervjuu. Aiti, sina ei mängi praegu muusikat.